denken, du hast alles mit Silberperlen überschüttet. Y vemos nosotros parecieran como perlas de plata, Señor, sobre nosotros. Wie klein sind wir dagegen. ¿Cuánto pequeños somos, Señor? De ver tu grandeza. Wenn wir sehen die gewaltigen Berge Cuando nosotros vemos esas montañas grandes und die Sonne liegt auf den Schneegipfeln y el sol brilla sobre la nieve und der bunte Wald erstrahlt in seinem Glanz. y los bosques, Señor, los rayos del sol como entran en los bosques. Was für ein Gott bist du. Qué grande Dios eres tú, Señor. Danke, dass wir wissen dürfen, dass du der Schöpfer bist. Gracias, Señor, porque sabemos que tú eres el Creador, Señor. Und so sind auch wir in deiner Hand, unser ganzes Leben. Y así, Señor, nosotros estamos en tus manos y en nuestras vidas. In deinem Licht sehe ich Schönheit, die spricht über dich, wie sich das Licht in vielen Farben bricht. In deinem Licht sehe ich Schönheit, die spricht über dich, wie sich das Licht in vielen Farben bricht. Jesus, du bist so wunderbar. Jesus, dein Licht scheint hell und klar. In deiner Nacht hast du mit Macht Wärme und Licht gebracht. Wärme und Licht gebracht. So viel Wärme, Wärme und Licht gebracht. Deshalb bist nur du mein König. Du sollst alles durchdringen, was ich denke, was ich rede, was ich tue. Tú haces, Señor, tú sabes todo lo que yo pienso, todo lo que yo hablo, todo lo que yo actúo, Señor. Alles, was ich fühle. Y todo lo que siento. Jesus, du bist König, König meines Herzens. Ich erlebe dich, ich erlebe dich. Jesus, du bist König, König meines Herzens. Ich erlebe dich, ich erlebe dich, ich erlebe dich über alles, was ich denke. Ich erlebe dich über alles, was ich tue. Ich erlebe dich über alles, was ich tue. Jesus, regiere du in mir. Jesus, du bist König, König meines Herzens. Ich erlebe dich, ich erlebe dich. Jesus, du bist König, König meines Herzens. Ich erlebe dich, ich erlebe dich, ich erlebe dich. Über alles, was ich denke, ich
freuen uns auf dich. Gozamos contigo, Señor.
Yo siempre me preocupo o trato de hacer las cosas mejor cada vez más. für meine Predigt ein Thema zu formulieren. Para formular, cada vez yo me preocupo por formular un tema sobre mi predicación. Für heute habe ich auch ein Thema formuliert. Y hoy formulé un tema Und als ich hinten stand, habe ich so gedacht, ist eigentlich schlecht formuliert. y cuando yo estaba allá, yo pensé, yo como que lo formulé mal. Ich habe so gedacht, ich bin gespannt, wie er übersetzt. O sea, si yo estoy sorprendido cómo él me va a traducir, como yo lo voy a traducir. Mein Thema heißt nämlich Rechnen mit Gott. El tema que traje para hoy es cuenta con Dios. Im Deutschen ist es so, dass das Wort Rechnen En alemán la palabra de Dios, la palabra cuentar o la cuenta, verschiedene Bedeutungen haben kann. tiene muchas definiciones. Also wenn ich sage, rechne mit mir, dann heißt das so viel wie, mach mit mir eine Mathematikstunde. Cuando tú dices cuenta conmigo, no estoy diciendo que hagamos alguna cuenta de matemáticas, ¿no? Aber wenn ich zu jemandem sage, du kannst mit mir rechnen, Y cuando yo digo tú puedes contar conmigo, dann signalisiere ich dem anderen, du kannst davon ausgehen, dass ich dir helfe, oder wenn du einen Wunsch hast, dann möchte ich dir gerne helfen. esto quiere decir que lo que tú puedes cualquier cosa que tú necesites pues yo estoy a tu disposición. Also heute heißt das Es hacerlo en Spanish auch. auch, oh ja gut, okay. Ajá. Ich hätte mir das sparen können. Ajá, dice. Spul mir das Band wieder zurück, jetzt fange ich nochmal von vorne an. Entonces yo me regreso otra vez y vuelvo otra vez al encaminarnos otra vez a la predicación. Also rechne mit Gott. Entonces cuenta con Dios. Für die heutige Predigt haben wir als Grundlage einen Bibeltext. La predicación de hoy, los textos bíblicos son, Der steht in 2. Könige, está en Segunda de Reyes, Kapitel 6, Vers 24, capítulo 6, versículo 24, bis zum Kapitel 7. hasta todo el Ganze. capítulo número 7. Ganze Kapitel. El Aber- 6, 24 hasta el 7. Aber wir werden den Bibeltext heute nicht lesen, Pero nosotros no vamos a leer hoy la Biblia. sondern ich werde den erzählen. Yo solamente voy ahí comentando lo que va pasando. Aber bloß schon mal für euch so zur Groborientierung, es geht wieder um den Propheten Elisa. Entonces, para que ustedes tengan una orientación, vamos a seguir haciéndolo sobre el profeta Eliseo como la semana pasada. Wir hatten ja jetzt schon zweimal über Elisa gehört. Nosotros ya hemos tenido dos predicaciones sobre Eliseo. Ihr erinnert euch an den Gottesdienst, wo es um Naaman ging. Ustedes se acuerdan el servicio del domingo donde hablamos sobre Naamán. Und am letzten Sonntag ging es auch wieder um den Propheten Y Elisa. el domingo pasado también hablamos sobre el profeta Eliseo. Und am letzten Sonntag, da war ein ganz wichtiger Teil die Ermutigung. Y el domingo pasado teníamos una buena parte porque era sobre alentar, sobre dar ánimo. Und zwar die Ermutigung daran zu glauben und fest damit zu rechnen, Y era de animarlos a que se mantuvieran en la fe, creyeran y contar con Dios. dass Gott Que Dios, unsere schwierigen Situationen kennt. que Él conoce nuestras situaciones difíciles. Also Gott kennt dein Leben und auch meins. Entonces Dios conoce tu vida y la mía. Und er weiß auch um alle Dinge, die uns Druck machen. Y Él sabe qué es lo que nosotros nos presiona. Das Zweite war, dass er uns ermutigt, Y la otra nos animaba dennoch zu vertrauen. a pesar de todo, tener confianza. Und der dritte Punkt, Y el tercer punto era da ging es darum, sobre esto, dass Gott auch im Rahmen seiner unsichtbaren Welt wirkt. que el Señor en el mundo invisible, Él está sobre ti, Él sabe. Er wirkt in und durch diese unsichtbare Welt, auch wenn wir das mit unserem natürlichen Auge nicht sehen können. Aunque también cuando nosotros no vemos con nuestros ojos naturales, no podemos ver el mundo invisible, pero Dios te ve a través de ello. Y te puede mostrar también, así como Eliseo. Die unsichtbare Welt Gottes, El mundo invisible de Dios die ist genauso real wie das, was wir sehen. es tan real como lo que nosotros estamos viendo acá en este mundo.
Und wir haben von Elisa gehört, Nosotros oímos de Eliseo. er hatte so einen Einblick bekommen in diese unsichtbare Welt Gottes. Él tuvo también, él tuvo la visión de ver el mundo invisible. Und er hat dann auch für seinen Diener gebetet, Y él también oró por su siervo dass er diesen Einblick in diese unsichtbare Welt Gottes para que bekommt. Dios le abriera los ojos espirituales al siervo de él. Und in unserer Geschichte sahen die beiden so ein göttliches, feuriges Heer. Entonces, In unserer Geschichte sahen diese beiden Männer la historia se trata de estos dos hombres. ein göttliches, ein feuriges Heer. Era un ejército de ángeles. ¿Ah? Sí, pero eso es un ejército de ángeles con carros de fuego y todo lo que veían. Y un ejército de celestial. Un ejército celestial. Also eine feurige Armee. Una armada celestial. Und das war offenbar so ein Heer von vielen Engeln. Y era un ejército de ángeles. Erinnert ihr euch? ¿Se recuerdan ustedes? Que hablamos de eso? Nun, bei dieser Gelegenheit möchte ich heute uns nochmal in Erinnerung rufen, Y les quiero hablar para que poder llamarlos a que recuerden dass Gott sich oft offenbart que Dios está siempre en presente. und zwar in der Geschichte des Volkes Israels Está en la historia del pueblo de Israel und auch in der Geschichte der Völker. y está en la historia de la humanidad. Und das war auch schon mal im Alten Testament so. Y eso estuvo así también en el Antiguo Testamento, así también. Und daran möchte ich jetzt gerne nochmal so erinnern. Y por eso quiero que ustedes recuerden. Wenn wir das Alte Testament lesen, Cuando nosotros leemos el Antiguo Testamento, dann bekommen wir so einen Einblick, wie Gott sein Volk Israel durch die Zeiten bringt. vemos cómo el Señor al pueblo de Israel lo llevó en todos los tiempos. Und eigentlich geht das bis heute, nicht? Durch das Neue Testament bis in die Neuzeit. Eso quiere decir hasta el día de hoy. Und wir müssen immer wieder auch uns vergegenwärtigen, Y nosotros vemos hasta hoy, ¿no? wir müssen uns immer wieder auch bewusst machen, Nosotros debemos que tener a sabiendas dass die Geschichte Israels so verwoben ist, verquickt ist, que la historia de Israel also vermengt, verknüpft, se entrelazan. ja, Se entrelazan. verknüpft ist mit der Geschichte der gesamten Menschheit. Se entrelazan entre la historia de las personas. Also es ist nicht so, dass hier Israel ist Eso no es así que aquí está Israel und da sind die Völker, y allá está las naciones o el pueblo, ¿no? sondern Israel, die Geschichte Israels und die Geschichte der Völker gehören zusammen. La historia de Israel y la historia de la humanidad, todos se entrelazan, pertenecen juntos. Also man bekommt nicht das eine ohne das andere. Tú no recibes solamente una y la otra. Und letztlich ist Jesus Christus so das Bindeglied zwischen der Geschichte der Völker und der Geschichte Israels. Eso es Jesucristo entre medio de las dos historias, la historia de Israel y la historia de la humanidad. Gott hat seinen Sohn geopfert, Dios sacrificó a su Hijo die Menschheit zu erretten. para salvar al mundo. Und Jesus ist in seinem Volk Israel zur Welt gekommen. Y Jesús vino en su pueblo Israel Und seine Macht und seine Kraft, seine Retterkraft strahlt aus in die ganze Welt. y su poder y su salvación y su plan de redención se expandió por todo el mundo. Und da hat Gott auch einen großen Plan, Entonces Dios tuvo un plan grande der sich auch in unserer Zeit erfüllt. que hasta en este tiempo se sigue llenando, se lleva a cabo. Und wir sagen dazu Heilsgeschichte. Eso es una historia de salvación. Also die Völkergeschichte Es la historia de la humanidad und die Heilsgeschichte y la historia de salvación gehören zusammen. se entrelazan. Ja? Ich denke, das ist wichtig, dass wir das immer wieder verstehen. Eso es importante que ustedes lo entiendan.
Wir kommen zurück zu dieser Elisa-Geschichte, von der ich erzählte. Entonces nosotros regresamos otra vez sobre la historia de Eliseo, lo que yo les estuve comentando. Und ich knüpfe wieder so an, dass ich an den letzten Malen ja schon gesagt habe, dass Israel immer Probleme hatte, auch mit den Syrern. Y yo sigo tomando en cuenta de que el pueblo de Israel tenía siempre problemas con el pueblo de Siria, con los sirios. Der Naaman, der war ein Syrer. Naaman era un sirio. Er hatte sich damals ein Mädchen gekidnappt, Él se había llevado cautiva a una muchacha die der Sklavin bei seiner Frau wurde. y que era esclava de su mujer. Und in der letzten Woche ging es darum, dass die Syrer immer wieder versucht haben, auch wieder Israel zu attackieren. Y el domingo pasado vimos otra vez que los sirios querían otra vez volver a atacar a Israel. Also da war auch so der Hintergrund, diese Konfrontation mit dem syrischen König. Y eso era otra vez las guerras y las confrontaciones que tenían con el rey sirio. Und heute geht es auch wieder so darum, dass wir hören, dass Gott sein Volk trotz aller Sünden nicht fallen lässt. Hoy vemos que el Señor, que Dios confía en Dios a pesar de que ellos eran pecadores, Dios los mantenía, los guardaba de todo. Gott schickt wohl nötig auch Gerichte. Dios en las circunstancias, en los problemas difíciles, Él manda ayuda, Él sostiene ayuda. Aber Gott hält sich auch an sein Versprechen, Y Él se mantiene con sus promesas, dass sein Volk Israel immer sein Volk bleiben wird. que su pueblo de Israel siempre va a ser su pueblo. Und dass er sein Volk nicht untergehen lassen wird. Y Él nunca va a dejar solo a su pueblo. Also, da kann die ganze Welt dagegen aufstehen. Entonces puede ponerse todo el mundo en contra. Aber Gott hat versprochen, dass Israel sein Volk ist. Pero Dios prometió y dijo que su pueblo era Israel. Er hat gesagt, dass Israel sein Augapfel ist. Él dijo que Israel era la niña de los ojos. Und von daher ist es tun die Völker gut daran, Y por eso él dijo que für die Völker wäre es gut, es zu beherzigen. para el pueblo naturalmente es bien mantener eso así. Denn wer Israel angreift, El que ataca a Israel, der bekommt es mit Gott zu tun. él tiene su cuenta con Dios. Und das ist nicht zu spaßen. Entonces eso no se puede imaginar. Also, heute in dieser Geschichte geht es wieder um die Syrer. Bueno, en la historia de hoy volvemos otra vez lo mismo con los sirios. Und ich habe beim letzten Mal schon gesagt, sie haben immer wieder erlebt, dass sie irgendetwas inszeniert haben. Entonces, ellos vivieron como ellos eran eran cercados por los sirios, ¿no? Und Gott hat ihre Pläne durchstrichen. Y el Señor siempre terminaba con sus planes que hacían los sirios. Und jetzt hatten sie wieder mal eine ganz gemeine Idee. Y ahora había una idea muy malvada del rey sirio. Und sie haben gesagt, wir werden heute etwas ganz Besonderes machen. Nosotros vamos a hacer algo más especial hoy. Übrigens war das im Jahr 844 vor Christus. Eso fue en el año 844 a.C. Da haben sie gesagt, wir werden jetzt Samaria belagern. Entonces nosotros vamos a acercar a Samaria. Viele Leute wissen vielleicht nicht, was Belagerung bedeutet. Muchas personas no significa que quiere decir, la palabra belaga quiere decir asedio, que asediaron el pueblo. Aber wisst ihr, manchmal ist es in einem Krieg so, Eso es una guerra, dass man ein Volk, das man gerne erobern möchte, nicht in einem Zug erobern kann. No a veces no se puede conquistar a un pueblo de un solo golpe, ¿no? Vor allen Dingen, wenn das Kräfteverhältnis in etwa gleich ist. Vor allen Dingen, wenn das Kräfteverhältnis auf beiden Parteien in etwa gleich ist. Y también si ellos se mantienen todos a un mismo nivel, en una misma clase, ¿no? Und die Syrer, die haben immer wieder gemerkt, wir schaffen es nicht, Israel zu überrennen. Y los sirios decían, pero nosotros nunca vamos a conquistar a Israel. Und sie haben gesagt, wir werden also Samaria belagern. Entonces nosotros vamos
asediar a Samaria. Und so haben sie es abgeriegelt, mit ihrer Armee umstellt. Entonces ellos rodearon toda la ciudad, Keiner konnte mehr raus nadie podía salir und keiner konnte mehr rein. y nadie podía entrar. Und man hat das so lange gemacht, bis das belagerte Volk keine Kraft mehr hatte. Entonces, y ellos los hicieron ahí que el pueblo ya no tenía nada, ya no teníamos nada que Und bis es selbst aufgibt. solamente entregarse a ellos mismos, ¿no? Und dann kann es eingenommen werden. Y entonces los podían tomar. Also der König von Syrien, der hat Samaria eingekesselt. El rey de Siria sitió a Samaria Und keiner konnte raus und keiner konnte rein. y nadie podía entrar ni nadie podía salir. Ich habe dann so darüber nachgedacht, was das bedeutet. Yo estuve pensando qué significa esto. Und da musste ich so daran denken, also ist ja heute auch ein geflügeltes Wort. Entonces yo estuve pensando, ¿no? Das ist heute auch ein bekanntes Wort. Ahora también es una palabra conocida. Damals sind Lebensmittel und Lieferketten unterbrochen worden. Así como se han cortado las cadenas y suministro de alimentos. Also man konnte kein Essen mehr reinbringen. Nadie podía entrar comida al pueblo. Und in so belagerten Städten war oft das Thema Wasser ein großes Problem. Y entonces, y allí en esos sitios, pues, cuando están en asedio, pues el agua era un problema grande. Man hatte Wasservorräte. Ellos tenían aguas, contenedores de agua. Die haben für eine bestimmte Zeit gereicht. Pero lo tenían solamente por un periodo de tiempo. Nada más. Und irgendwann war das Wasser alle. Alguna vez se iba a terminar el agua. Und wenn es dann nicht zwischendrin regnete, ist das auch nicht mehr Y en el aufgefüllt worden. transcurso del tiempo no llovía, pues entonces no podía entrar agua a ninguna parte. Kein Essen, Nada de comida, kein Trinken, nada de bebida, nicht mehr raus und nicht mehr rein. no podían entrar, no podían salir. Es war eine Belagerung. Eso era un asedio que tenían ellos. Und in Samaria gab es eine große Hungersnot. Y en Samaria hubo una hambruna. Alles wurde teurer. Todos los precios aumentaron. Heute würde man Inflation dazu sagen. Ahora decimos aquí inflación. Und es gab noch einige wenige Lebensmittel, Y habían algunas comidas o algunos alimentos die durften eigentlich Juden nicht essen. que no podían comer los judíos, ¿no? Hier steht geschrieben, dass man immer noch einen Eselskopf kaufen konnte. Entonces no podían comprar la cabeza de burro, ¿no? Also Eselfleisch durfte man nicht essen. La cabeza, los burros, ellos no podían comer burro, ¿no? Aber selbst wenn man so einen Eselkopf essen wollte, Pero imagínate usted, si alguien quería comerse la cabeza de un burro, dann war der unerschwinglich. estaba demasiado caro, incomprable. Nicht? Also steht geschrieben, dass ein Eselkopf 80 Silberstücke kostete. La cabeza de burro costaba 80 piezas de plata. Nun kann man sich das nicht vorstellen, was das bedeutet. Was ist. Ustedes tienen que saber más o menos qué significa eso, ¿no? Aber 80 Silberstücke, das war so in etwa der Wert von 2,5 Grundstücken, auf denen man bauen konnte. Vamos a decir como 2 metros, el 80 piezas de plata eran como 2,5 metros de cuadrados de tierra. ¿No? Also wenn du eine Mahlzeit machen willst, dann musst du so 2,5 Grundstücke verkaufen, um dir das leisten zu können. Entonces como dos terrenos más o menos, eso que era costaba la cabeza de un burro. Und dann gab es auch so ein ganz minderwertiges pflanzliches Essen. Y había también unas cosas más económicas, Das nannte man Taubendreck. ya las llamaban estiércol de paloma. Und für solchen Taubendreck, für 300 Milliliter, das ist so viel wie in einen Tassentopf passt. Eso sería como una taza era las medidas. Musste man 5 Silberstücke bezahlen. Ellos pagaban 5 piezas de plata por esto. Also das heißt, man konnte sich eigentlich nichts mehr zu essen leisten. Entonces ellos no podían comer, no tenían nada que comer. Und es gab in Samaria Kannibalismus. Y llegó también en Samaria canibalismo. Horrible. Im 2. Könige 6, Vers 26, En el segundo de Reyes 6:26 da tritt eine Frau auf, aparece una mujer deren Sohn hatte man schon verspeist, que le pidió ayuda al rey und sie bat den König um Hilfe.
porque y le pidió ayuda al rey porque se había comido a su hijo. Und der König hat zu dieser Frau gesagt, Y el rey le dijo a esa mujer, wenn Jahwe dir nicht hilft, wer soll dir helfen? es decir, si Jehová no te ayuda, ¿cómo te puedo ayudar yo? Wie soll ich das tun? ¿Qué puedo hacer? Also die Auswirkung dieser Belagerung, die war so groß, Y así, los resultados de este asedio eran tan grandes dass selbst bei so wohlhabenden Menschen wie dem König kaum noch etwas zu holen war. que el impacto Also die Belagerung war so groß, dass selbst der König, der ja reich gewesen ist, nichts mehr hatte. okay, este asedio era tan grande que hasta el mismo rey no tenía nada que Also hacer. wir merken schon, die Not, die war unvorstellbar groß. Vemos que nosotros la emergencia era demasiada, los problemas eran demasiado grandes aquí. Bis und dann gab es auf der anderen Stelle den Gottesmann, der hieß Elisa. Entonces estaba el hombre de Dios que era Eliseo. Und der hat dem König offenbar immer gesagt, König, du musst durchhalten, du darfst nicht aufgeben. Wir müssen hier Y entonces y él se mantenía con el rey, le decía, mira, tú te tienes que mantener, nosotros tenemos que ponernos, tenemos que mantenernos aquí. Er hat immer wieder gesagt, du musst auf die Hilfe Gottes warten. Tú tienes que esperar la ayuda de Dios. Du darfst nicht aufgeben. Tú no tienes que aferrarte a Dios, tú tienes que depender de Dios. Wisst ihr, ich habe mal in den Psalmen nachgelesen. Yo leí un salmo Psalmworten, da lesen wir oftmals diese Aufforderung, y nosotros leemos esos desafíos. harre auf Gott. Ja, das will ich erklären jetzt. Harre auf Gott, harre ist ein ganz altes Wort. Harre auf Gott, ist das Harre auf Gott ist ein ganz altes Wort. Harre ist ein altes Wort. Ajá. Eso quiere decir, espera en Dios. Und das bedeutet so viel, mit ganzer Kraft darauf zu warten, dass Gott endlich etwas tut. Es como aferrarse a Dios, mantenerse en Dios y esperar de que Dios un día lo va a hacer. Und das hat der Elisa wahrscheinlich bei seinem König immer wieder eingefordert. Y entonces eso era lo que hacía Eliseo con el rey. Und das bedeutet so viel, dass wir trotz widrigster Umstände, A pesar de situaciones o de circunstancias adversas, und trotz aller Aussichtslosigkeit, y a pesar de que habían toda desesperanza en todo, dennoch darauf warten, dass Gott eingreift. y ellos tenían que esperar de que Dios interviniese allí en ese momento. Und dass man trotzdem nichts Komisches, nichts Böses tut. Y no hacer algo que no era debido o cosas que no eran buenas en ese momento, ¿no? Wisst ihr, wenn ich das so lese, das ist schon sehr herausfordernd. Cuando yo leo eso, yo veo todo esto en un gran desafío, todo esto, ¿no? Wisst ihr, und ich glaube, es gibt auch heute in unserem Leben manche Lebenssituationen, Y vemos hoy, en el día de hoy también, en nuestra vida diaria, wo Menschen empfinden, es geht mir so schlecht, cuando hay personas que les va tan mal, meine Situation ist schon so schwierig. mi situación es tan mal, Und sie hält schon 1, 2, 3, 4 Jahre an. y ellos están 1, 2 y 3 años y ahí están mantenidos. Gott, wann wirst du mir helfen? Entonces dice, Dios, ¿cuándo me vas a ayudar a mí? Wirst du mir überhaupt helfen? ¿Cuándo, de verdad, cuándo voy a ya recibir tu ayuda? Und dann kommen andere Y entonces viene otro, und sagen, weißt du, Bruder, gib mich auf. y le dice a otro, mira hermano, mantente, no desmayes. Es wird alles gut. Eso va a pasar bien, todo va a venir bien. Und was sagt der Betroffene? ¿Y qué dice el que es afectado? Hast du eine Ahnung? Dice, ¿sabes tú qué es? Tú no sabes nada. Tú no sabes. Du weißt nicht, wie es mir geht. Tú no sabes cómo me va a mí. Du weißt nicht, wie ich mich fühle. Tú no sabes cómo yo me siento. Ja, aber wirf deinen Glauben nicht weg. Pero tú tienes que mantenerse en tu fe. Und irgendwann kommt der Punkt, wo man sagt, ich kann vielleicht nicht mehr glauben. Entonces, llega a un punto, dice, mira, ya no creo más, ya se me acaba la fe. Oder vielleicht auch sagt, ich will nicht mehr glauben. O ya yo no quiero creer. Es gibt heute viele Menschen, die wissen, dass es Gott gibt, Hay muchas personas que saben que Dios existe, aber sie wollen mit Gott nichts zu tun haben, pero ellos no quieren saber nada de Dios, weil sie es nicht verstehen können, dass Gott manche Dinge geschehen lässt. porque ellos saben que
para andar con Dios hay que dejar van a pasar muchas cosas. Weißt du, wenn wir ehrlich sind, haben wir fromm auch keine Antwort. Si somos de verdad asertivos o ciertos, pues tampoco tenemos ninguna respuesta para esto, ¿no? Weißt du, und dann ist es auch manchmal nicht geraten, wenn wir einfach sagen, ach, weißt du, du musst nur glauben. Y eso tampoco no es un consejo, un consejo que los va a ayudar a decirle, mira, tú debes creer. Es ist vielleicht besser, man stellt sich zusammen und sagt, komm, lass uns gemeinsam beten. Entonces es como decirle, mira, vamos a estar orando juntos. Wenn du nicht mehr glauben kannst, ich will dir helfen zu glauben. Y si tú no crees, yo te voy a ayudar para que tú creas. Ich kann noch glauben. Yo puedo creer. Heute glaube ich mal für dich mit. Yo creo hoy por ti más. Und wenn es mir irgendwann mal schlecht geht, dann musst du für mich mitglauben. Y si una vez a mí me va a mí mal, entonces tú tienes que hacerlo por mí. Ist ja, die Aussage von diesem ersten Teil ist, Lo que yo, para decir, lo primer dicho de esta primera parte es eine Ermutigung. una animación. Lass uns mit ganzer Kraft, Vamos deja que con nuestra fuerza darauf warten, dass Gott eingreift. a esperar que Dios intervenga. Auch wenn die Umstände schwierig sind, Ahí cuando estemos en situaciones difíciles, auch wenn wir keine Aussicht haben, cuando no tengamos ninguna vista fija en algo. Jesus Christus gestern, Jesucristo, Jesus Christus ajá, ist gestern, es ayer, heute es hoy, und bis in alle Ewigkeit hasta la eternidad, derselbe. el mismo. Wollen wir das aufnehmen? Vamos a tomarnos. Wir sind ermutigt, auch in schwierigen Situationen Gott festzuhalten. Nosotros estamos motivados y animados en situaciones difíciles mantenernos con Dios. Und da müssen wir zusammenstehen. Entonces mantenernos juntos. Zurück zu dieser Geschichte. Regresamos otra vez a la historia. Als der König dieses ganze Ausmaß der Hoffnungslosigkeit damals gesehen hatte Als el rey vio todo esto, las desesperanzas que habían, und als er von diesem Kannibalismus hörte, y cuando oyó del canibalismo, da platzt ihm der Kragen. se le estalló el cuello, la garganta. Und er geht so ran, er hat gesagt, wir werden nicht weiter auf Elisa hören. Y decía, ya no escucharemos más a Eliseo, Wir werden Elisa töten lo vamos a matar. und wir werden auch nicht weiter warten, dass Jahwe eingreift. Y ya no vamos a esperar ya no vamos a esperar más que Dios intervenga. Also der König ist jetzt an diesem Punkt, den ich erst geschildert habe, El rey estaba en ese momento, ya no era más el ayudante. dass er sagte, wir hören auf zu warten, wir machen es jetzt selbst. Nosotros no vamos a esperar más, nosotros vamos a actuar por nosotros mismos. Und der König, der schickt zuerst einen Adjutanten Así el rey manda a un ayudante und bricht dann kurze Zeit später selbst zu Elisas Haus auf. y luego interrumpe el tiempo a la casa de Eliseo, ¿no? Und Elisa ist gerade dabei, mit den Ältesten der Stadt zusammenzusitzen. Y Eliseo estaba sentado con los ancianos de la ciudad. Und er sieht schon wieder von Gott her voraus, Y él sabe que Dios está por venir, was jetzt passieren wird. lo que iba a pasar. Er weiß, dass der König mit seinen Leuten kommt, Él sabía que el rey iba a venir con la gente dass sie ihn töten wollen. y querían matarlo. Und er sagt zu den Leuten in seinem Haus, Y le dijo a las personas que vivían en su casa, schließt die Türen zu empujen la puerta und stemmt euch dagegen, y se ponen allí damit keiner reinkommt. para que nadie entre. Und der Adjutant, der kommt an das Haus von Elisa Y el ayudante llega a la casa de Eliseo und kurze Zeit später kommt der König. y un poco tiempo después también llega el rey. Und wahrscheinlich reden sie nun durch die verschlossene Tür. Entonces quizás ellos hablaron sobre a puerta cerrada, uno atrás y uno adelante. Und der Elisa, der ergreift die Initiative. Y Eliseo, él toma la iniciativa. Und er sagt, morgen um diese Zeit, also heute in 24 Y le Stunden, dijo, mañana a esta misma hora, da wird im Tor von Samaria, also im Stadttor von Samaria, estaba ahí en la puerta de Samaria, da wird es Getreide, also Mehl, Gerste und so weiter, für ein Silberstück zu kaufen geben. van a traer
cebada, trigo y todas esas por 2 piezas baratas de plata, ¿no? Also da wird es ganz normale Preise geben. Entonces él nos dio unos precios normales. Die Inflation wird vorbei sein. La inflación se iba a Wir acabar. werden zu essen haben. Nosotros vamos a tener suficiente comida. Also nochmal, die Botschaft war, Yo otra vez, el mensaje era, in 24 Stunden, en 24 horas, schau auf deine Uhr, miren el reloj, ist die Inflation vorbei. se va a terminar la inflación. Ihr werdet alles zum normalen Preis kaufen. Todos podrán comprar todo a precios normales. Ihr werdet euch alles kaufen können. Ihr könnt essen und trinken. Das ist alles normal. Es decir, que tendrán que comer, también tendrán que beber, tendrán todo lo que necesiten. Der Adjutant des Königs antwortet, Y el ayudante del rey responde, 2. Könige 7, Vers 2 am Anfang, el segundo de Reyes, el versículo 2, el comienzo. selbst wenn Jahwe Incluso si Jehová die Schleusen am Himmel anbringen würde, puso puertas en el cielo, das ist unmöglich. eso es imposible. Also der Elisa hat gesagt, in 24 Stunden, Eliseo dijo que en 24 horas. zähl mit, Cuente. da wird alles okay sein und der En 24 horas todo iba a estar. Adjutant sagt, das ist Gott unmöglich. Eso es imposible para Dios. Und der Elisa antwortet, Y Eliseo responde, pass auf, ten cuidado, du wirst es mit eigenen Augen sehen, tú lo vas a ver con tus propios ojos, aber du wirst nicht mehr davon essen. pero tú no vas a comerte nadita ni un granito. Es ist auch heute manchmal so, Eso es a veces en el día de hoy también así. dass Gottes Wort La palabra de Dios und Menschenwort y las palabras de la gente sich oft gegensätzlich gegenüberstehen. se ponen en contra una de la otra. Und dann sind wir herausgefordert. Y entonces nosotros nos sentimos desafiados. Was glauben wir mehr? Was glauben wir mehr? ¿Qué creemos nosotros más? Glauben wir das Wort Gottes mehr? ¿Cuál creemos? ¿Creemos nosotros en la palabra de Dios? Oder glauben wir das Menschenwort mehr? ¿O creemos más en la palabra de la gente? Oder glauben wir unserem eigenen Unglauben mehr? ¿O creemos nosotros en nuestro propio opinión? Wir kommen nochmal zu dem Adjutanten. Entonces vamos otra vez sobre con el Er hat gesagt, ayudante. wenn Gott Schleusen am Himmel anbringen würde oder sie öffnen würde, Cuando Dios abra las puertas de los cielos, wisst ihr, und in einer Schleuse, da wird ja Wasser gesammelt, como en un Hawái, ¿no? Para nosotros. O sea, se reunía, o en unos contenedores se reunían agua. wenn in einem Wasser, in einem Fluss unterschiedliche Höhen gibt. Y había o jarrones o no sé. Dann fährt da so ein Schiff rein und dann lässt man das Wasser rein, Y ahí se corrían el agua para que entrara el agua bis das Schiff gehoben wird oder gesenkt wird, hasta que bis das Schiff gehoben wird. hasta que se subía. Ja, und dann öffnet man die Schleuse und das Schiff kann rausfahren. Entonces ellos abrían las mangueras para que saliera el agua, ¿no? Also wenn man jetzt dieses Beispiel hernimmt, Si ese ejemplo nosotros los tomamos, wenn Gott Schleusen öffnen würde cuando Dios abra todas esas mangueras und alles auf einmal herunterkommen lässt. y todo viene hasta aquí, Also das bedeutet so viel, wenn Gott alles, was wir vielleicht in der letzten Zeit nicht gehabt haben, auf einmal schickt, y el Señor, cosas que nosotros no hemos tenido en mucho tiempo y de una vez Él las envía todas, dann wäre es trotzdem unmöglich. entonces eso sería imposible. Also der Adjutant, der spricht schon ziemlich klar hier Dinge aus El ayudante tenía una imagen clara und er hat ein Gottesbild und ich möchte dieses Gottesbild beschreiben. y él tenía una imagen de Dios y yo quiero describir esa imagen de Dios. In diesem Gottesbild kommt ein allmächtiger Gott nicht vor. En esa imagen que él tenía de Dios no había un Dios poderoso. In diesem Gottesbild kommt ein Gott nicht vor, En ese cuadro no estaba Dios, dem alles möglich ist. el Dios que hace todo. Und es ergibt sich natürlich die Frage, nicht? Also
können wir immer so an einen Gott glauben, der alles kann? Hay muchas preguntas que puede decir que Dios lo puede hacer todo. Es ist schon eine große Herausforderung. Eso es un gran desafío. Aber auch hier eine Ermutigung. Pero aquí también un ánimo. Die zweite Ermutigung. El segundo ánimo. Glaube dem Wort Gottes. Cree en la palabra de Dios. Glaube seinen Zusagen auch dann, cree en sus promesas. wenn du es dir nicht vorstellen kannst. Así tú no te las puedas imaginar. Weißt du, ich kann mir auch viele Sachen nicht vorstellen. Hay muchas cosas que no me puedo imaginar. Und doch wollen wir gemeinsam glauben, dass wir einen Gott haben, Pero nosotros creemos conjuntamente y hacerlas creer en Dios. dem alles möglich ist. Que Él hace todo lo que es imposible lo hace posible. Die Geschichte in Samaria geht weiter. La historia de Samaria sigue adelante. Ihr könnt das, was ich jetzt nicht erzähle, mal zu Hause lesen. Ustedes pueden seguir la historia leyéndola en sus casas. Nehmt euch eine modernere Übersetzung, da ist das gut verständlich. Tomen ustedes una traducción moderna. Denn in dieser Geschichte passiert jetzt eine Wende. En esa historia, in dieser Geschichte gibt es eine Wende. Ajá, hay una... Ein Wechsel. In der Geschichte gibt es einen Wechsel. Hay un cambio, en esa historia hay un cambio. Es kommt zu folgender Situation. Viene una situación, continúa la situación. Und zwar ohne, dass Menschen etwas Entscheidendes tun. Sin que las personas tomen alguna decisión. Die Belagerung löst sich auf. El asedio se disuelve. Die syrische Armee, die diesen Belagerungsring gelegt hat, El ejército sirio que tenía rodeada toda la ciudad, die hört plötzlich de repente ein Kriegsgeschrei einer riesigen Armee, oyen el clamor de una guerra die es gar nicht gibt. que no había. Die es gar nicht gibt. Also die syrische Armee El ejército sirio, hört ein Kriegsgeschrei ellos oyeron gritos de guerra, clamor de guerra einer Armee, die es gar nicht gibt. de una armada que no había. Das heißt, Gott lässt dieser syrischen Armee oder lässt diese syrische Armee das hören. Dios le hizo oír el ejército sirio que había una armada muy grande. Und die syrische Armee, die bekommt Panik. Y los sirios, la armada siria, recibieron un pánico Und sie lassen alle stehen und liegen, y dejaron todo, essen, trinken, comida, bebida, Gold und Silber. oro, plata. Hast du gedacht, was die damals alles mitgeschleppt haben? Und mit Gold und Silber, also haben alles stehen und liegen lassen. Y todo lo que tenían lo dejaron allí. Sie lassen alles zurück und sie fliehen. Ellos dejaron todo y huyeron. Und die Leute von Samaria erfahren das. Y la gente de Samaria se entera de todo esto. Und sie stürmen aus der Stadt und sie plündern das Lager des syrischen Heeres. Y ellos saquearon el campamento del ejército sirio. Gold, Silber, Essen. Había oro, plata, alimentos In riesigen Mengen. en cantidades. In 2. Könige 7, Vers 16 steht geschrieben, En Segunda de Reyes dice 17:16 dice, da stürmte das ganze Volk aus der Stadt hinaus todo el pueblo salió de la ciudad und sie plündert das Lager der Syrer. y saquearon el campamento sirio. Und jetzt kommt der entscheidende Punkt. Y ahora vino la decisión. Und nun kostet das Mehl und die Gerste Y ahora una medida de harina fina wieder den normalen Preis, estaba otra vez en el precio normal, so wie Jahwe es angekündigt hat. como así estaba en los años pasados. Habt ihr es verstanden? ¿Entendieron ustedes? Keine 24 Stunden später tritt das ein, was der Prophet gesagt hat. 24 horas más tarde se estaba cumpliendo lo que el profeta Eliseo había dicho. Und jetzt gehen wir noch einen Schritt weiter.
Y ahora vamos a ver, vamos a hacer un poquito más adelante. Dieser Adjutant des Königs, Ese príncipe, el ayudante del rey, er hatte vom König die Aufsicht über das Stadttor übertragen bekommen. le dieron la supervisión de toda la ciudad. Er sieht das alles mit an, Él miraba todo lo que estaban allí wie die Leute da kommen und das Essen reinbringen und y Gold und Silber. él veía lo que la gente llegaban y salían, todo, estaba pendiente de todo eso. Und er mischt sich wahrscheinlich unter das Volk Y ellos pasó a lo mejor que estaba ahí entre las personas und er wird totgetrampelt. y ellos, las personas, lo pisotearon, lo pasaron por ellos. Er hat das Wunder, das angekündigt Como una wurde. estampida, ¿no? Er hat das Wunder, das Gott angekündigt hat. Porque él no vio el milagro de Dios. Er hat es gesehen, ¿Se dieron cuenta? aber von dem vorhandenen Essen hat er selbst nichts mehr abbekommen. Pero con la comida que había, no comió en absolutamente nada. Wisst ihr, er hatte nicht geglaubt. Él no creyó. Und wisst ihr, das eigentlich Schlimme, er hat mit dem, was er dort ausgesprochen hat, Gott ganz klein gemacht. Pero lo más malo de él, que lo que pasó allí, porque él puso a Dios, lo hizo a Dios pequeño. Und ich habe versucht, mal diesen Text auf mich wirken zu lassen. Y él hizo en ese texto como una burla, ¿no? Und ich hatte den Eindruck, yo estuve mirando ese versículo y tuve la impresión dass er sich mit dem, was er sagte, auch über Gott lustig gemacht hat. que todo esto, lo que él había dicho, lo había hecho así como de manera de una burla, burlándose de Dios. Vielleicht hat er so langsam hat gesagt, ha, wenn Gott da sogar Schleusen am Himmel aufhängen würde und die öffnet, Si Dios abra los cielos y las puertas y las ventanas, me dice, olvídalo. es ist dem Gott unmöglich. Eso es imposible para Dios. Also er hat nicht geglaubt, Él no creyó. er hat Gott klein gemacht, Él hizo a Dios pequeño. er hat sich über Gott lustig gemacht Él se burló de Dios und er hatte vergessen, dass Gott heilig ist. y él se olvidó de que Dios es santo. Wenn Gott etwas verspricht, Cuando Dios promete algo, dann ist er nicht so wie ich. eso no es como yo. Ich habe manche schon versprochen und nicht gehalten. Y hay veces que yo he prometido cosas y no las he mantenido. Aber was Gott zusagt, das hält er. Pero lo que Dios dice, eso lo mantiene. Also er hat vergessen, dass Gott heilig ist. Él olvidó que Dios es santo. Er hat vergessen, dass Gott versprochen hat und dass er seine Versprechen einlöst. Él olvidó que si Dios promete algo, Él mantiene esa promesa. Wisst ihr, und er hatte sich vor allen Dingen nicht korrigiert. Él sobre todo, él mismo no se corrigió. Denn der Prophet Elisa, der hat gesagt, pass auf. Y el profeta le dijo, cuidado. Also er hatte die Möglichkeit gehabt, umzukehren. Él tuvo la oportunidad de retractarse de lo que había dicho, Er tat es nicht. pero no lo hizo. Er blieb bei seiner Meinung. Él se mantuvo en su propia opinión. Er blieb dabei, dass er sagte, unsere Situation ist schwieriger, als Gott groß ist. Él decía, nuestra situación es más difícil que la palabra de Dios. Wisst ihr was? ¿Saben ustedes algo? Ich bin so froh, Yo estoy tan gozoso dass Gott mein Unglauben und mein mangelndes Vertrauen, meine Hoffnungslosigkeit nicht immer so beantwortet wie damals bei diesem Adjutanten. Que el Señor a mí no me ha contestado mis situaciones difíciles y todo eso, así como para el ayudante, como le hizo el ayudante, ¿no? Und deshalb gibt es so einen dritten Satz von mir. Ahí viene una tercera parte de mí. Und zwar, die ersten beiden, das habe ich ja so als Ermutigung formuliert. Las primeras yo puse ánimo. Und meinen dritten Satz möchte ich gerne so formulieren als einen Anspruch. La otra yo quiero tomarla como una frase. Und zwar, das heißt, kämpfe gegen jeglichen Unglauben an. Como decirla, luchar contra la incredulidad. Kämpfe an gegen Unglauben, gegen Vertrauenslosigkeit. Luchar contra la incredulidad, sobre la falta de confianza.
Kämpfe an gegen Hoffnungslosigkeit. con la desesperanza. Denn wenn wir in Unglauben, Vertrauenslosigkeit, Hoffnungslosigkeit versinken, Entonces nuestras esperanzas pueden bajar, dann kann es Konsequenzen haben. y pueden haber, a medida de eso pueden haber muchas graves consecuencias. Und wir dürfen andererseits auch immer wieder zu Gott kommen. Y nosotros podemos ir en todo tiempo volvernos a Dios. Wir können Gott bekennen und können sagen, lieber Gott, ich kann mir viele Dinge nicht vorstellen. Entonces puedes decirle al Señor, Señor, hay muchas cosas que yo no me las puedo imaginar. Mir fällt es manchmal auch schwer, dir zu vertrauen. Y a mí me cuesta tener confianza. Ich hätte so gerne die Kontrolle selbst über alle Dinge. Yo quisiera tener totalmente el control de todas las cosas. Aber bitte vergib du mir Pero Señor, perdona. und schenke du mir Glauben. Y dame tu fe, Schenke du mir Vertrauen. dame tu confianza, Señor. Schenke du mir Hoffnung. Dame esperanza, Señor. Versteht ihr? ¿Entienden ustedes? Wir sind auch oftmals so schnell drin, Nosotros somos tan rápidos en eso. wenn wir denken, unsere Situation ist so schwierig, wie soll Gott da helfen? Y nosotros tenemos una situación tan difícil que nosotros queremos que el Señor esté siempre allí. Oder ich bin so krank, Yo estoy tan enfermo. ich kann mir Heilung nicht vorstellen. Yo no me puedo imaginarme mi sanidad Oder meine Beziehung zu irgendjemand, die ist so kaputt, o mi da kann Gott relación auch nicht mehr reparieren. o mi relación mi relación que tengo con mi pareja está tan dañada que Dios no la puede reparar. Deshalb will ich doch diesen letzten Satz als eine Ermutigung formulieren. Así, yo hice un resumen de unos 3 puntos. Sei ermutigt, in solchen Situationen dennoch gegen Unglauben anzukämpfen und aufzustehen. Anímense ustedes en cosas que ustedes no creen y que no creen que pasan, manténganse en confianza. Also 3 Ermutigungen. 3 puntos de animarlos. Warte mit ganzer Kraft, Así que espera con todas sus fuerzas, trotz widriger Umstände, a pesar de las circunstancias adversas, gegen alle Aussichtslosigkeit, contra toda desesperanza, darauf, dass Gott eingreift. que Dios seguro va a intervenir. Das ist eine Ermutigung. Ese es un ánimo, les animo. Zweitens, La segunda, glaube dem Wort Gottes, cree en la palabra de Dios, seinen Zusagen auch dann, de sus promesas, wenn du es dir nicht vorstellen kannst. incluso cuando tú no te las puedes imaginar. Okay? Drittens, La tercera, sei ermutigt, anímate, kämpfe gegen Unglauben und Vertrauenslosigkeit lucha contra la incredulidad y la falta de confianza, und gegen Hoffnungslosigkeit. porque la incredulidad y la falta de confianza Ist der Elisa, es como Eliseo. der war ja auch so ein Mann, der in allem mittendrin war. Él va un man que siempre estaba metido en todas las cosas. Der hatte auch nichts zu essen. Él tampoco no tenía comida. Dem ging es auch schlecht. Él también le iba mal. Aber der war so einer, der immer versucht hat, den König noch hochzuhalten. Halt durch! Pero él era uno de los que le daba ánimo al rey. Und auf der anderen Seite diesen Adjutanten dort. Y en la otra parte estaba el príncipe, el ayudante de él. Also lass uns so den Elisa als ein Vorbild nehmen. Entonces tomemos el ejemplo o la imagen de Eliseo. Ja. Und lass uns einfach aber zu Gott gehen und zu bitten, dass er uns das schenkt, was wir brauchen. Y pedimos a Dios que Él nos dé lo que nosotros necesitemos. Denn was er zusagt, Lo que Él diga, das hält er gewiss. Él lo promete. Amen. Amén.